bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 16 di mei, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Ministerio di Husticia ta anuncia e inicio di e trabounan pa e Operation Command Center cu lo keda ubica na Savaneta. Ademas, vision di Ministerio di Adultonan Mayor ta pa keda garantisa un bon calidad di cuido y bienestar pa nos adultonan mayor. Tambe, Hias Aruba uni forsa cu Telefon pa Hubentud pa reduci e riesgo di violencia y promove masculinidad saludabel na scolnan primario mediante e proyecto I Stopped It. Y den internacional, tres persona a perde nan bida y varios a keda herida despues di un tiroteo na Mexico. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Den un conferencia di prensa, Minister di Husticia y Asuntonan Social Rocco Chong a anuncia e proyecto di Operation Command Center na Sabaneta. Aki ta trata di un edificio moderno na unda un team di profesional lo por monitorea tur imagennan di e cameranan cu a set up rond como parti di e proyecto pa hisa seguridad na Aruba. Den e conferencia di prensa aki, Minister Chong y tambe Roland Croes di Setar hunto cu Ramon Arnhem ta elabora mas ariba e proyecto. Si bo wak bon e plan di maneho di e Ministerio di Husticia y Asuntonan Social, nos a escohe deliberadamente pa inverti den tecnologia pa di e forma ei na un manera mas eficiente y eficas nos por combati criminalidad. Y un di e metodonan cu ta resalta ayora ta camaranan pa di e forma ei bo por preveni cierto delitonan pero obviamente tambe ora algo tuma luga bo por hacié mucho mas facil pa cuerpo policial resolve e diferente casonan. Hopi importante tambe ta ora bo escoge esaki foral for di e perspectiva di husticia cu bo ta bay ehecuta e proyectonan aki cu partnersnan reliable manera nan ta bisa. Y den e escogencia cu a wordo haci pa diferente di e fasesnan aki y pa loke ta trata e Operation Command Center tambe, un partner reliable obviamente ta Setar den e caso aki. Mi ta sumamente satisfecho tambe di e cooperacion cu nos tin cu Setar pa cu ehecucion di e diferente proyectonan aki. Manera ta conoci, manera mi a splica, si bo wak e plan di maneho a escoge deliberadamente pa inverti den cameranan y esaki ta e di tres fase. Ya caba nos a inverti den cameranan pa loke ta trata e area hotelero, zowel banda di lama pero tambe e hot zone. Nos a inverti tambe den cameranan pa loke ta e binnenstad di San Nicolas cu ya caba tur cameranan ta pega tambe y dentro di poco nan lo bira operacional tambe. Nos a ya caba aproba y as we speak tambe cameranan ta wordo pega pa loke ta trata e 40 lugarnan strategico pa di e forma ey tambe por yuda Cuerpo Policial combati criminalidad mas eficiente y awe mi ta sumamente satisfecho di por anuncia inicio di e trabounan pa loke ta trata e Operation Command Center na Savaneta. Manera nos tur sa ex Hulpbestuurskantoor di Savaneta tegenover di Ritz lo bira e localidad. Den esaki Seitar a bai un tiki mas leu, den sentido ku e biaha na loke nos a hasi tambe ta ku nos ta tuma e responsabilidat pa deliver i na final Kuerpo Polisial i Gobièrnu lo haya e yabi i drenta den e lugá i tur kos ta wòrdu drechá pa pa nos por host e Operation Command Center di Gobièrnu di KPA. Ta asina ku e proyekto ki ta enserá kámara, pero ta enserá tambe serversnan. E ta, nos ta hinka tambe nos data center den dje pa warda informashonnan. Nos ta kombiná tur kos huntu, muebles, kámara, e screensnan etcetera pa pa Aruba por haya un, mi ta kere un di esunnan mas avansá pa loke ta monitoring system pa polis. E tin den dje tambe un sistema ku ta, ban pone asina, advanced AI i e por hasi tambe video analytics. Ken básicamente hasi trabou di polis hopi mas rápido den e manera ku nan ta traha riba un kaso. Mi por kompartí ku sifrasnan di kriminalidat a baha hopi a baha hopi den e último lunanan. We zien een grote daling van criminaliteit de afgelopen maanden, echt een significante daling. I tambe nos ta mira ku nos tráfiko a bira mas segur. Pero mi ta spera ku tur Arubiano ta sinti esaki tambe, pasobra seguridat ta. algo subjetivo. Hè? Dus het is altijd een gevoel, een veiligheidsgevoel. We hopen dat het ook zo wordt ervaren. Deze ontwikkeling, wat ik hiermee wil aangeven, deze ontwikkeling zorgt ervoor dat wij zowel preventief als proactief als reactief kunnen opwerken en opschalen. Daar hoop ik content. En nog zoals ik net al zei, hè, nos prioridad ta seguridad y pais. Paz, excuses. Y siguientemente, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, ta presenta su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Dianan 10 pa 12 di mei 2023 a tuma luga e prome Caribbean Climate and Energy Conference organisa conhuntamente cu Hulanda. Riba invitacion di Prome Minister di Aruba y Minister di Clima y Energia di Hulanda Rob Jetten, representantenan y stakeholder di diferente pais a participa na e conferencia. Hulanda ta bay intensifica e colaboracion cu Aruba y Sint Maarten riba tereno di energia renobabel. Esaki ta locual e paisnan a yega na acuerdo na dje durante e prome Caribbean Climate and Energy Conference. Den e siman tambe Minister Wever conhuntamente cu Minister Cijntje di Corsou a firma un Memorandum of Understanding cu tin como punto di salida como islanan bisiña traha hunto pa logra resultadonan cu beneficio mutuo pa economia, comunidadnan y ciudadanonan di ambos pais. Prome Minister ta felicita Minister Wever cu e logro aki. Riba e di dos dia di e Caribbean Climate and Energy Conference a cuminsa cu discurso di Minister Arends encarga cu naturalesa. E tema cu el a elabora riba dje ta e impacto di cambio di clima riba Aruba su naturalesa y e urgencia cu tin pa atende cu e consecuencianan di esaki. Riba e ultimo dia di e Caribbean Climate and Energy Conference, Aruba a bria cu proyectonan riba tereno di transicion di energia y e National Energy Policy. Prome Minister a gradici colega Glenbert Croes pa carga e vision aki pa un mihor futuro pa tur ciudadano. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Djaluna 15 di mei a tuma lugar reunion publico den Parlamento di Aruba pa trata subsidio di casnan di cuido. Den e reunion aki Minister Ursell Arends a informa Parlamento di Aruba riba e investigacion conduci riba SABA su maneho desde introduccion di subsidieverordening na 2017 pa 2021. E decision di SABA pa reduci e cantidad di cama di cuidonan ta bay contra e vision di Minister Arends y contra e necesidad creciente di cuido pa adultonan mayor. Minister Arends ta elabora mas riba e resultado di e reunion aki den Parlamento di Aruba. Pa hopi tempo caba mi a mantene un silencio pa loke ta trata e tema di Saba. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra den un forma elegante mi a asumi e posicion cu mirando cu Saba a escoge pa cuminsa un kort geding, di no papia riba e tema aki y a warda te e momento cu e vonnis bin dilanti y una bes cu esaki tabata cla, Mi a bin Parlamento pa asina ke nan elaborá i atendé ku kada un di e puntonan ku a wòrdu yamá, e reunion aki a wòrdu yamá anteriormente pa e frakshon di mas i frakshon di avp. Mester bisa ku e puntonan tur a wòrdu kontestá, e preguntanan mi a elaborá riba tur esakinan pa trese klaridat i mas ku tur kos trese e e e konfiansa loke ta nesesario pa asina kinan tantu e trahadornan di Saba i tambe e famianan i e adultonan mayornan ku mester di e kuido aki wòrdu garantisá ku nos no ta pone ningun momento nan kuido i tampoko e trahadornan nan trabou na peliger. Mi mester bisa ku e anochi a kulminá ku kaminda un moshon a wòrdu presentá i unánimamente tur 18 parlamentario den parlamento, den sala di parlamento a vota na fabor di e mocion aki nana y ta netamente e mocion unda ta urgi gobierno pa garantisa e cupo di trabounan y tambe urgi gobierno pa garantisa e cuido necesario cu nos adulto mayornan mester di dje. Y aki nana nos tur tin cu para keto pasobra mi a bisa esaki na varios ocasion durante e reunion publico aki cu ningun momento gobierno lo perhudica e trahadornan y tampoco e adulto mayornan cu mester di cuido. Esaki ta algo cu nos lo garantisa y nos lo hiba e mensahe aki tambe cu nos a haya for di Parlamento di Aruba pa garantisa cu e trahadornan y e adulto mayor por tin e cuido y tambe e cupo di trabou garantisa. Y di e forma aki nos a bin ta hiba un maneho no solamente riba e 200 pashentnan cu tin den Saba, pero tambe e 170 nan cu tin riba e wachtlijst y tambe e mas di 250 nan cu tin den tur e casanan di cuido priva. Gobierno di Aruba y ami como Minister di Asunto di Adulto Mayor ta trahando riba un maneho integral y dentro di poco esaki lo wordo publica tambe cu henter e comunidad di Aruba por ta al tanto di kico ta e maneho, su contenido cu nos ta hibando. Entonces mi kier culmina awe cu mirando cu e reunion a culmina di un forma positivo, caminda cu unanimamente Parlamento a vota na un mocion cu ta duna mi confiansa cu anke nos por tin diferencia politico, pero ora ta trata di e trahadornan di Saba y tambe e adultonan mayor, nos por tin e nanishi riba e mesun direccion. Televidente, ora nos bolbe ATIA ta amplia riba tur e detayenan importante pa loke ta trata e topico di BBO na frontera y e efectonan cu esaki tin riba e prijsnan di producto. E djesun graduado di Aruba tin e titulo di Master of Science in Education den man di Wayne State College na Nebraska. Nos ta bek mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo pa konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Abo sa kiko ta bo derecho komo pashènt? No pèrdè e chèns pa haña informashon serka di kas. Lo ta bai tin un charla tur siman riba djaranson for di luna di mei te ku yüli di shet'or pa nueb'or di anochi. Meester Dòkter Jaber Dijkhoff lo duna splikashon amplio, mirando ku e charla aki ta uno interaktivo. E buki aki lo ta optenibel pa 35 florin. Esaki ta un invitashon personal. Nos ta warda bo. Un tópiko ku sigur a hala hopi atenshon den e último lunanan ta e lei di BBO na frontera, ku ta planeá pa drenta na vigor desde promé di yüni 2023. Herrick Henriquez di ATIA den un konferensia di prensa ta eduká e komunidat di Aruba un poko mas riba e tópiko aki. Un término ku ta importante pa ta na altura di dje ta e handelsgoederen. Unda nos ta wak, nos kier a trese un par di punto dilanti hopi importante di e ley di BBO na frontera. Mi ta kere e termino mas importante cu ta bay afecta y determina con e ley aki ta wordo hinca na vigor ta e termino handelsgoederen. Boso lo bay tende esaki masha hopi mes den e komende dagen si bin den media. E termino handelsgoederen a haña su cambionan na 2020 y 2023 awor, pero awor nos a comprende cu e termino a bay bek na e na e termino manera e tabata un handelsgoed. Kico ta un handelsgoed? Un handelsgoed ta e e producto cu un hende ta importa y bende, esey ta un handelsgoed. E ley a amplia esaki of nan kier a amplia e ley manera nos a comprende cu un producto cu bo ta trece Aruba, bo ta verwerk y bewerk, dus bo por traha riba e producto y despues rebende. Anto e ora importancia di esaki ta paso mescos cu tempo di BTW, ora nos ta papiando di BTW, cu e ora bo importa un producto y rebende, bo ta haña un credito, paso bo awor e BBO na frontera ta eigenlijk un prepago di e BBO ku un kompania mester bai paga, anto despues nan ta haña un krédito i paga e sobrá ora nan a bende e produkto i si nan a bende e produkto tin ku bisa. Dus atrobe un un término ku mester por ta simpel, si bisa kon tur kos ku wòrdu importá ta haña un krèdit, no, ta ta limit'é na un handelsgoed. Awor ban ban splika kiko ta un handelsgoed. Un handelsgoed bijvoorbeeld ta e cup, Ba importá e cup, ba bende e cup. Awor, si e cup. no ta tin un tapa y bo pone e tapa riba dje, el a cambia, pasobra e no ta mesun cos. Dus eigenlijk bo a importa tur dos apart, traha un cos nobo, bo no lo haya un credito di dje. Otro ehempel facil bo duna, un boter di biña, esaki nan usa varios bia, un boter di biña, si bo cumpra e boter di biña, bo a bendele e boter di biña full, bo lo haya credito. Si bo a bende na glas, bo no ta haya credito. Un ehempel cu mi ta kere nos tur ta wak tur dia ta, ora nos bay supermercado, Hopi bia ta wòrdu importá e e karni na bara, dus bara grandi di karni ku ta wòrdu kòrtá. Si bo kòrta e karni bo bewerk e karni, dus i bo verwerk e pa traha un produkto nobo, eigelijk e ora bo no por kit'é. Dus ya kaba bo imaginá, meskos ku galiña, ya kaba bo imaginá kon kon hopi administratief esaki ta bai ta i unda si i unda no. Dus esei ta eigelijk preguntanan ku nos tin Ki ora sí, ki ora no. Dus esei ta asina importante pa e handelsgoederen paso e ta bai afektá prijs. Y Herrick Henriquez ta splica tambe cu e BBO na frontera lo causa algun cambio pa loke ta trata gastonan di producto. Su persona ta splica cu e ta depende si e producto ta worde considera como handelsgoederen. Den e caso aki, tin un credito cu e comerciante lo por ricibi bek. Otro kos ku ta wòrdu bisá ku un BBO na frontera no ta subi gasto, esaki no ta bèrdat. E ta e ta tin kaminda e ta bèrdat, tin kaminda e no ta bèrdat. Bo a bisa unda e ta bèrdat. E ta bèrdat ora e no subi gasto ta ora ta un handelsgoed. Dus ora nos haña mas klaridat ku ta un handelsgoed ku bo ta haña bo kredito bèk, e ta e ta un e no lo mester subi bo gastonan. Unda cu si nos ta wak lo subi gasto, manera nos a cabi bisa ta, si bo producto no wordo considera un handelsgoed, bo producto na na entrada a subi cu 7% extra. Bo por wak e como un un ya un 7% extra di invoerrechten, pero cu ta bay Belastingdienst. Unda tampoco e no ta wordo of unda e tambe ta bay wordo afecta ta awor bo ta prepagando e BBO. Imaginá bo mes bo ta un komersiante chikito, normalmente ora bo bende bo produkto tur luna bo ta paga bo BBO, pasobra bo bende produkto e plaka den bo den bo lachi kaba, ta den bo kuenta di banko dus bo por pag'el. Awor no, awor bo a importá e produkto, bo a paga un BBO riba dje, bo no sa ki ora bo ta bend'é ainda i tambe si bo no tin hopi cash flow, Kon bo ta bai paga e BBO adelantá? Esei ta bai ta un parti èkstra di fiansa ku bo tin ku bai hasi. Bo tin bai fia un tiki èkstra òf habri un line of credit unda ku tur plaka ku bo fia, nos tur sa, bo fia plaka tin interes na dje, esei ta un gasto èkstra. Dus e parti ei tambe lo drenta e preis. Dus esei ta konan ku nos ta puntrando nos mes si si i ke splika tur hende ku un BBO na frontera tanten e handelsgoed no wòrdu definí klaramente òf den nos opinion e ora ei si bo ke hasiel e mas mihó ta tur kos ku wòrdu ku wòrdu importá esei bo ta haña un kredito p'e. Dus esei ta e lo habri e merkado hopi mas Anto esei ta bai yuda nos. Unda tambe bo ta wak, unda bo no mester di worry kuné tambe ta ora e ta business to business, dus ora bo kumpra un produkto, ban bisa di un groothandel ku nan a haña kredito kaba, e ta e ta den bo preis kaba, dus einan tambe bo di wak. I televidente nos ta pasa pa un momento masha spesial pa djesun profeshonal den kampo di edukashon na Aruba ku a logra risibí e titulo di Masters of Science in Education di Wayne State College na Nebraska, Merka. Karanan kontento i arubianonan orguyoso na momento di risibí den nan man e título prestigioso aki komo tambe un dedikatorio speshal di e presidente di Wayne State College na e gradadonan di Aruba. Aldrich Werleman ku e detayenan. E seremonia di graduashon di Wayne State College na Nebraska tabata un momento spesial pa Swinda, Emileen, Tamara, Regina, Nadia, Zuleika, Franklin, Shermaine, Ruziska i Rachel di Aruba, ora ku presidente di Wayne State College, Dòkter Maris Rames, a rekonosé tur e graduadonan di Aruba durante su diskurso. Please stand and be recognized. Thank you for trusting us with your education. Students from Aruba, please stand. Dòkter Rames a kompartí e eksperensia di dos studiante di e grupo ku a pasa dor di henter e proseso pa obtené e título. The final comment comes from a student who participated in the Community of Learning program in the Caribbean island nation of Aruba. Nearly 44 years ago, at the, at the suggestion of some students and their families, Dr. Nicholas Shudak, the dean of our School of Education and Behavioral Sciences, and his team traveled to Aruba to cement a partnership between the college and Aruba's Minister of Education. Dr. Johanna Barnes, professor of education at Wayne State, worked with Aruban co- colleagues to create a community of learners in Aruba that led to the first group of graduates here with us today. Another student in the program shared, For me, the best experience was the community of learning. We grew as a family together and supported each other through this beautiful process. We are delighted to hear that the program worked so well for all of you and all of our other students. And why we are here today at Wayne State College is to support your education. Our best wishes go with each and every one of you as you begin the next chapter in your lives. Sigur loke no keda falta ta e bandera ku tur e djesun graduadonan ta representá, Aruba. Un pabien na e promé grupo di Wayne State College Community of Learning na Aruba ku awor tin e título den nan man di e Master of Science in Education spesialisá den Curriculum and Instruction, Instructional Leadership. Aldrich Werleman, Telenoticia. Televidente keda ku nos paso ora nos bolbe nos ta presenta e proyekto I Stopped It. I e siman di Poetry Encounter ta konosé su klausura 17 di mei ku un último workshop na Stichting Rancho, duná pa poeta i editor John Martinez Gonzalez. Keda pendiente pa esaki aki un rato. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligencia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Draft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Durante konferensia di prensa, Hias Aruba huntu ku Telefon pa Hubentut a anunsiá un kampaña pa redusí e riesgo di violensia kontra hende muhé i hende hòmber. Brian Verschuur di Fundashon Hias Aruba a informá mas tokante e proyekto I Stopped It. Ademas Kimberly de Cuba di Fundashon Telefon pa Hubentut a komentá ku seis di e ocho skolnan a risibí e proyekto I Stopped It, na unda a haya un reakshon hopi positivo. E kolaborashon aki ta basá riba e ekstenso eksperensia di Fundashon pa Hubentut, Telefon pa Hubentut, sorry, Aruba, ku nan tini riba implementá proyektonan similar na skolnan primario riba nos isla, tal komo e programa di prevenshon di Stòp Tèrmento. Danki na fondo proporcioná na The Bureau di e Bureau of Population, Refugee and Migration, mihó konosí komo BPRM, e dos organisashonnan aki a desaroyá un proyekto piloto yamá I Stopped It. E proyekto aki ta preventivo di naturalesa i ta trata di para violensia entre mucha muhé i mucha hòmber. E proyekto ta atendé ku e problemanan di violensia, e trato entre mucha hòmber i mucha muhé, igualdat i ta promové maskulinidat positivo den ocho skol primario den ocho distrikto riba nos isla. Te ku awor, seis di e ocho skolnan básiko primario a risibí e proyekto aki. E reakshon preliminario na lokual ta e proyekto ta mustra di ta hopi positivo ku studiantenan ta demostrando un komprenshon amplio riba e temátika. Un studiante a remarká, Komunidat ta bisa ku hende muher mester obedesé. Momento nan no hasi esaki, hende hòmber tin e tendensia di usa violensia. Dosentenan tambe ta haña e proyekto aki unu ku ta hopi benefisioso. I Stop It ta stimulá prevenshon di violensia, ku ta un di e puntonan importante di e beleidsvoornemens di Minister di Hustisia i Asuntonan Sosial. E proyekto ta enserá kuatro sekshon, kada un di un ora. E partisipantenan ta risibí informashon amplio tokante violensia relashonal, gender-based violence i maskulinidat saludabel. Riba e dia final di e proyekto, e partisipantenan tin e oportunidat di hasi un debate i pa medio di esaki trese nan opinion dilanti den forma positivo riba konosementu ku nan a risibí durante di e promé tres dianan di training. Adishonalmente, Fundashon Telefon pa Hubentut ta rekolektando data riba e efektividat di e proyekto, pa asina determiná si I Stopped It ta presentá sufisiente resultado satisfaktorio pa asina por sigui ku e proyekto aki den otro skolnan riba nos isla. Nos ta masha agradesí na tur persona ku a i ta forma parti di e proyekto importante aki i spera ku via di I Stopped It nos lo por logra tin un impakto positivo den e bida di nos hóbennan. Asina aki e hóbennan por biba ariba un Aruba mas inklusivo i ku ménos violensia. I algun siman pasá UNOCA a anunsiá un siman di aktividat na unda invitá diferente artistanan internashonal i lokal pa asina duna diferente workshopnan artístiko durante siman. Aki ta trata di e siman di Poetry Encounter ku a inisiá dia nuebe di mei i ta konosiendo e klousura mañan anochi na Stichting Rancho. Den un konferensia di prensa, Clifford Rosa di Stichting Rancho Hunto ku poeta i editor John Martinez Gonzalez ta kompartí e detayenan di e workshop ku ta tumando lugar djeshete di mei. Manera boso sa, semper nos ta keda aktivo i nos ke papia awor aki sigur di e International Poetry Week ku ta yegando na su klousura i su klousura ta dia djeshete di mei i esei lo sosodé akinan tambe na Fundashon e Fonnan den ariba e Rancho Plaza kaminda ku lo tin e klousura di e International Poetry Week. I pa ku esei, den esei nos a haña un inspirashon, un inspirashon sigur, un presentashon di señor John Martinez Gonzalez di Peru, kual e mes ta bai trese un rato kiko ta bai hasi, pero e punto ta ku nos tin un workshop ku ta kuminsá for di sinku or di atardi Pa shetor i ora i shetor i mei ta kuminsá e ora ei ku e klousura di e e International Poetry Week i asina ei ya ban duna kolaborashon. Lo que vamos a hacer aquí el día miércoles de cinco a siete de la tarde es enseñar a trabajar un el tipo de cosido que se llama tipo cosido japonés, que es básicamente el primer punto el inicio para poder trabajar cosas artesanales. La idea, como toda actividad manual, como todo trabajo artesanal, es eh, trabajar con los recursos que tenemos en casa. En este caso siempre tenemos cartones en casa, pero también podemos decorar los cartones con aplicaciones que tenemos en casa, con una tela que nos guste. Esto es una tapa impresa en una impresora y le aplicamos este detalle. Tenemos, de acuerdo al grosor del libro, diferentes tipos de cosido, como este cosido de aquí, que es un cosido de dos puntos simple porque el libro es delgado. Si el libro es más grueso, va a tener otro tipo de cosido. Entonces, la invitación está hecha, vamos a estar acá el día miércoles de 5 a 7 eh, como parte de todas las actividades, que son varias, eh, esta semana. E televidente pa un weekend carga cu ambiente ta na Corsou bo mester ta. Sea bo kier disfruta di bo dia of pasa henter anochi bailando, Corsou ta cla y ta warda bo cu fiestanan canta y lama, diferente festival, marchanan cultural y hopi mas. Cu un vuelo directo y cortico dos bia pa siman cu Jet Air y actividadnan nobo tur weekend bo por disfruta di un vakantie yena cu dushi vibes. Planea bo estadia inolvidabel na Corsou Awe mes. Kòrsou, sintié pa bo mes. I pa es motibu mes prepará bo estadia na Kòrsou pa e tremendo evento Caribbean Sun Splash ku ta tumando lugá djabièrnè dos di yüni i djasabra tres di yüni. Presensiá artistanan grandi manera Ashanti, Ja Rule, Irsais, Buleria i sensashon internashonal di Afrobeats for di Nigeria, komo tambe Rema ku lo deleitá tur esnan presente na Kòrsou Festival Center. Pero tambe bo lo por join enjoy di un food court ku ta trese diferente kultura huntu, kaminda lo tin kumindanan outéntiko krioyo di entre otro Kòrsou, Jamaica, Ghana i mucho mas. Dos área, dos dia di dushi ambiente. Dus Caribbean Sun Splash, The Caribbean Festival you don't want to miss. Dus ban huntu bishita nos dushi hermana isla Kòrsou. I tambe den. Paspoort ta kla? Kla. Kla pa bai. Alright. Ora nos bolbe televidente nos ta kontinua ku mas den nos segmento internashonal. Nos ta mustra bo imagennan di un GoPro ku a kapturá e susedido entre piskadó ku un tribon. I tambe den deporte nos lo tin mas informashon. Keda ku nos. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. E ta mi nieto. E ta mi subrino. E ta mi amigo. E ta mi cuña. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di sucu y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e di 31 edicion di evento deportivo Ronde van Aruba. Un total di 700 participante tabata presente na Mariniers Kazerne hunto cu Minister Endy Croes, caminda cu un cañonazo a duna inicio na e gran evento aki. Team di Telenoticia tabata riba pia di marduga y a compila e mihor momentonan di Ronde van Aruba 2023. 3, 2, 1. 1 en start maar. Succes mannen! Ja, het is een evenement waar we als eiland samen, dat doen we allemaal samen, echt een, elk jaar weer naar uitkijken. Eh, iedereen wordt erbij betrokken. Elke, of het nou een, eh, een atleet is of iemand die ooit een keer de ronde zou willen lopen. Iedereen kijkt er naar uit. En dit is wat we met elkaar doen. We hebben de lopers, maar ook de mensen aan de zijkant die gewoon meekijken. Fantastisch om te, om te doen met elkaar. We hebben Amerikaanse mariniers, we hebben Engelse mariniers, we hebben een team uit Suriname. Ja, ze komen overal vandaan tegenwoordig. Ook teams gewoon uit Amerika. Die gewoon bekend komen met, met de Ronde van Aruba en het ooit zou willen ervaren. En start maar. Succes! Mooi is aan dit evenement is dat we het al 52 jaar doen. Dus ja, we zijn wel bekend met het evenement. Het eiland is ook al bekend met het evenement. De politie is er bekend mee. De, het Rode Kruis, de ambulances, iedereen is er bekend mee. En dat is het leuke aan dit evenement. Je hoeft het woord Ronde van Aruba maar te noemen. En iedereen weet wat er, wat er komen gaat. En dat is het mooie eraan. Iedereen is ermee opgegroeid. Lana Carrera ta hopi bon, mi ta mi ta disfruta. Bo sa mi ta disfruta tur cos, um, cami, cuminda, caminda y publico y de ambiente y mi curpa ta sinti bon. Claro cu mi tabata hopi cansa despues di Alta Vista, ah, pero mi ta haci, no? Bo sa mi ta mi ta mi ta core ah, na pa pone un record nobo, no? Pero la ultima pida tabata hopi bisa y mi ta y mi no por sa, bo sa. Mi purba, pero mi tin cu purba mas. Een grote round applaus voor One Alliance! Bo sa, e tabata algo ku mi ta tini eigenlijk fe aña pasá den kabes. E tabata mirando ku Sam bai bini, nos ta kada team ta riba su mes. Anto por e ora nos a opta eigenlijk pa bin hunto ku otro tur otro team bin traha hunto eigenlijk pa representá un solo bandera kual ta Aruba. I pa krea asina e bond i kibra e ijs tambe di lokual ta trata e e dus e bond entre tur e atletanan di korementu di distansia largu i distansia kòrtiku. Semper bai bin bo ta bin ku un plan no, bo ta bin ku un plan ku bo ta hink'el promé ku e e kompetensia pero semper bai bini e kosnan ta kambia riba kaminda manera entre e kaso kinan e bientu tabata hopi halto ke menos ta tin e bientu ègt en kontra e ta algu ku tabata un enemigo grandi di nos i e kaminda tabata hopi malo patras ke men nos a pensa tòg ku kisas normalmente nan ta bo sa nan ta raspa e kaminda pero e biaha aki e kaminda tabata hopi malo esei tambe tabata wanta e outo di nos atras kaminda bo no tin visibilidat tampoko so bo no ta wak ruta bo no ta wak e burakonan bo no ta wak eseinan pero Nos a keda lucha, nos a lucha, kada un a lucha riba nan mes i e gol tabata e record, esei tabata nos gol. Pues a dos aña pasá den covid nos a kibr'el ku diesun minüt, e tabata duru, un team tremendo, train hard es easy, kual ta eigenlijk mi team ku mi ta pa kolmo president di dje, pero e biaha aki nos a bin ku un team ke mihó gana i e bond tabata desde day one. Tremendo ke men tur guys a willing pa traha huntu, nos a steun otro den tur sentido y e resultado tabata gewoon wow, ke men 13 minuut bo sa no ta algo facil pa bisa den coremento 13 minuut. Since day one ku nos a pone e koe riba Facebook ku nos ta bay bini ku One Alliance cual ta union entre coredornan, nan a steun nos desde day one y Ey, esaki ta e ijs nos kier a kibra pasobra mi ta looking forward pa mas team willing pa haci esaki y pa nos logra temponan y pa nos raise up e standardnan di coremento y cu nos por competi e fonan cu cualkier otro pais. Pabien na tur e partisipantenan i den nos segmento internashonal tiroteo na New Mexico a laga por lo ménos tres morto i vários herido. Ademas migrantenan ku a sobreviví i ta testigo di e suseso na Brownsville, Texas, lo por haya un status legal na Merka. I un piskadó di Hawaii a bai piska i a enkontrá su mes ku un tribon i e susedido a keda grabá den su GoPro. Fabiela Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Aunque la investigación sobre la causa de la tragedia registrada hace una semana en Brownsville todavía no ha concluido, organizaciones hacen un llamado a los migrantes que fueron víctimas y testigos para que permanezcan en la zona porque podrían optar a un nuevo estatus legal. Ellos prácticamente al instante, ellos pueden cambiar su estatus a una visa U. El proceso que ellos tienen que seguir, ¿verdad? Tiene que ser certificado por el fiscal del condado, quien apoya a las víctimas en eso, y ellos certifican para que ellos puedan cambiar su estatus. Este tipo de visa ha sido reservada para las víctimas de abuso físico o mental o testigos de algunos crímenes ocurridos en territorio estadounidense y cuyo testimonio sea útil para las autoridades durante alguna investigación. Un proceso juicioso se sigue en la identificación tanto de las víctimas como de los testigos, y la información que dan debe aportar al caso. We talked to witnesses on the scene. Hablamos con testigos en la escena y los detectives fueron a los hospitales y hablaron con las personas que resultaron heridas. All the other statements are being taken. Todas las demás declaraciones se están tomando, pero no están entrando en la investigación porque están diciendo exactamente lo mismo. Lo mismo que los testigos que ya estaban allí. Figura que debe siempre partir de la verdad. La Agencia de Inmigración y Aduanas de Estados Unidos destaca que en el mejor de los casos, proporcionar información falsa en la solicitud o presentar un documento falsificado ocasionará que el funcionario consular le niegue la visa. Además, podría quedar vetado de este beneficio de por vida. Estados Unidos reporta 224 tiroteos masivos en lo que va de año, de acuerdo con la organización sin fines de lucro Gun Violence Archive. Un incremento en comparación con el año pasado, cuando a estas alturas se reportaban 198 tiroteos masivos. Uno de los últimos incidentes con armas de fuego tuvo lugar en Farmington, una localidad ubicada al norte del estado de Nuevo México, donde al menos murieron 3 personas y 2 policías resultaron heridos, pero su situación es estable. El departamento policial de la ciudad anunció a través de un post en Facebook que el sospechoso fue abatido en el lugar. Sin embargo, hasta este momento no se conoce la identidad del presunto autor. Recientemente, 8 personas murieron en un tiroteo de un centro comercial de Texas. Y también en el estado de Texas, 5 personas de origen hondureño fallecieron recientemente por armas de fuego. Por su parte, el presidente de Estados Unidos, Joe Biden, ha pedido al Congreso en varias ocasiones que apruebe leyes para restringir el control de armas, pero hay pocas posibilidades de que la Cámara de Representantes y el Senado, profundamente divididos, den el visto bueno a cualquier proyecto legislativo relacionado con el control de armas. Las encuestas, sin embargo, muestran que la mayoría de los estadounidenses están a favor de que se investiguen los antecedentes antes de que una persona pueda comprar un arma. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. El presidente Joe Biden sostendrá hoy martes otra conversación en la Casa Blanca con líderes del Congreso para hablar sobre el techo de la deuda de Estados Unidos, en lo que sería un nuevo intento para alcanzar un acuerdo y evitar así un impago del gobierno federal que sacudiría la economía global. La sesión estaría programada para horas de la tarde y se lleva a cabo justo antes de que el presidente parta esta misma semana hacia Japón, donde participará en la cumbre del Grupo de los 7. El mandatario y el presidente de la Cámara de Representantes, el republicano Kevin McCarthy, buscan llegar a un acuerdo sobre el presupuesto nacional antes de que el Tesoro de Estados Unidos se quede sin dinero en efectivo para seguir pagando las facturas de la nación, lo cual podría ocurrir tan pronto como este próximo 1 de junio. En este contexto, la titular del Departamento del Tesoro, Janet Yellen, envió en menos de 15 días una nueva carta a los congresistas informando que el Tesoro probablemente ya no podrá cumplir con todas las obligaciones del gobierno si el Congreso no actúa para aumentar o suspender el límite de la deuda lo más pronto posible. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Oh, Tiger Shark! Tiger Shark ran me. Un pescadó di Hawaii a enkontrá su mes ku un tribon i a logra kapturá e insidente kompleto a traves di su kámara. Incredibly bad luck, but incredibly good luck to capture it. And I heard a whooshing sound that sounded like a boat, like heading towards me without the motor. And I looked up and I saw this big, wide brown thing, which my brain thought was a turtle. But then I got slammed by it, and then I realized it was a tiger shark. I realized that life is short, time is short on earth. Make the Tiger most of it, shark! be nice to people, all that stuff. Tiger shark ram me. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y prome cu nos cera nos edicion di Telenoticia awe nochi, nos kier a felicita Andrew Vrolijk cu awe ta di fiesta. Masha pabien di parti nos tur aki na Telearuba y Telenoticia. Asina mes Andrew, pabien y hopi aña mas di bida. Y televidentes aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui nos pa e maho programacion y pasa un feliz anochi. Te otro biaha. Bo nochi, te mañan.